Durante el apareamiento, las gatas emiten fuertes gritos que a menudo preocupan a sus dueños. Sin embargo, este comportamiento tiene una explicación natural. Las gatas tienden a hacer ruido excesivo durante el apareamiento, debido a su estado de celo y su peculiar postura. Cuando una gata está en celo, busca activamente aparearse, lo que altera su comportamiento y la lleva a estar receptiva a los machos. Durante el acto, la gata adopta una posición específica llamada lordosis, en la que su vientre toca el suelo y levanta su perineo. Esto facilita la penetración del macho. A pesar de la presencia de espinas en el pene del macho, la fricción no causa dolor inmediato, sino que estimula la ovulación de la gata a través de un proceso neuroendocrino que involucra una descarga hormonal. La razón detrás de los fuertes gritos no es el dolor, sino la intensidad del momento. La conducta de una gata en celo puede volverse dramática y agresiva, y durante el apareamiento, el éxtasis del momento puede llevarla a vocalizar de manera descontrolada. A pesar de que los dueños pueden sentir preocupación por el ruido, es esencial comprender que este comportamiento es parte del proceso natural de apareamiento en los felinos. Ya que nos encontraste, no nos pierdas. Suscríbete a Difunde Perú en YouTube y entérate de los principales acontecimientos a nivel nacional e internacional.